Neeg tsis tau paub txog hais tias neeg tus kheej yog dab tsi. Cov neeg uas nyob sab teb chaws nraum ub lossis nyob rau teb chaws Miv teb, lawv hais li cas? Nyob rau Miv teb lawv mus yuav cov neeg tuag lawm. Mloog tib zoo os. Nyob rau Miv teb lawv mus yuav cov neeg tuag lawm thiab cov loj loj los tsuam tag nrho kom tsheej nqaij xwb, tshuav luaj nkaus lub điện thoại no. Tib neeg muaj 70% nyob hauv lub cev yog dej, muaj 30% yog pob txha thiab yog nqaij. Muaj Vajtswv tus ntsuj plig yuj mus yuj los saum nplaim dej mas hauv peb lub cev no muaj dej. Yuj mus yuj los tsis tau chaw nyob vim peb yog tib neeg txhaum. Vim li ntawd ib tug tib neeg loj 80 ciab ua los tshuav luaj lub điện thoại no, cov 40 ciab 50 ciab ua li peb mas luaj ib nrab xwb. Vim no nej ntseeg Yexus tau ntau xyoo nej yog neeg txhaum, Vajtswv tus ntsuj plig tsis los hauv no vim cov av no tsis noog. Hauv lub siab muaj txim. Neeg hais tias muaj kev txhaum, yog ntawd yog tội lỗi. Yog hauv koj lub siab nws tsis tau Yexus ntxuav lawm, koj tseem tias tshuav mas Yexus tus ntsuj plig tsis los vim tsis muaj chaw nyob, koj twb tsis lees yuav nws. Thaum cov av no mloog, Vajtswv lo lus tias cia li muaj qhov kaj, nws mloog xwb lub ntiaj teb no muaj qhov kaj. Koj ntseeg Vajtswv koj siv zog ua kom cov av no muaj qhov kaj kawg nkaus, tiam sis txog tav no tsis muaj ib qhov kaj nyob rau hauv koj. Tiam sis hnub uas koj tsis ua los koj tso plhuav koj tus kheej thiab koj paub hais tias Vajtswv txoj lus los rau hauv ntawm txoj kev kaj tawm hauv tuaj, nws kaj nrig ua rau koj muaj ib lub neej tso siab plhuav. Puas yog? Yav tag dhau los mas nyob tsaus ntuj ntom nti, yuj mus yuj los tsis tau chaw nyob. Puas to taub? Puas mloog tau? Nej puas yog li ntawd? Leej twg tsis yog tias kuv tsis yog, kuv tsis yog, kuv muaj kuv kaj thiab no qhia kuv. Yav tag dhau los, ntseeg Vajtswv tau ntau lub xyoo, Vajtswv tus ntsuj plig tsis yog tsis nrog nej nyob. Vajtswv txoj lus no yog Vajtswv tus ntsuj plig, tiam sis nws yuj mus yuj los, yus nyeem mus nyeem los, nws tsis paub dab tsi. Nyeem mus nyeem los yus yog yus neeg txhaum. Vajtswv tus ntsuj plig puas tau chaw nyob? Koj twb tsis muab txoj lus no ib nqis los txawb rau hauv koj, nws yuav nyob qhov twg tuaj? Yus tias yuav tsum thov Vajtswv txog thaum uas yus txawj hais lus txawv txawv thiab Vajtswv tus ntsuj plig los li hluav taws yus mam tau txais. Muaj ob hom neeg, ib hom hais lus txawv txawv mas hais tas nej puas mloog tau a? Hom uas hais lus txawv txawv neeg mloog tsis tau, hom ntawd yog tawm ntawm leej twg los? Ceev faj. Thaum Petus thiab Tswv Yexus kaum ib tug thwj tim hais lus txawv txawv, tau lub sij hawm ntawd lawv tau txais Vajtswv txoj lus los nyob hauv lawv. Nej yog Hmoob Dawb, cov yog Yiv, cov yog Lag yog Cu. Thaum ntawd mas lawv cia li txawj hais lus Lag lus Yiv lus Cu tuaj mas cov no yog cov hais lus txawv txawv. Puas to taub? Yog peb tsis nyeem Vajtswv txoj lus peb tias ntshe hais lus txawv txawv ces hais tias yam uas yus mloog tsis raug thiaj yog lus txawv txawv. Tiam sis Petus txawj hais lwm yam lus. Ua cas nej cov no koj yog Hmoob, hnub no muaj tus niag Suav tuaj txog no cia li hais lus Hmoob, nej puas ntshai a? Nws tsis tau kawm ntawm leej twg, tiam sis nws hais nej niam thiab nej txiv cov lus, tsis yog hais nws cov. Petus lawv txawj hais lus txawv txawv vim muaj Vajtswv txoj lus. Yog li lub ntiaj teb no tsaus ntuj nti, hauv koj lub puas tsaus ntuj nti yav tag dhau los? Hnub no Vajtswv lub noob poob rau hauv no lawm mas nws tuaj kaus tsis tas koj siv zog. Cov av uas ntawm nej tej tog vaj tog tsev, yog nej tsis tau muab ib lub noob cog rau hauv, nej niaj tag kis ywg dej rau nws puas tuaj kaus? Koj tias tuaj los mas, kuv ywg dej tav no noo noo tuaj kaus los mas, tuaj los mas. Tsis tuaj. Tiam sis yog thaum uas koj coj ib lub noob mus cog rau hauv lawm mas koj los pw koj tsaug koj zog koj tsis nco xav txog nws. Peb tag kis koj mus nws tuaj nws kaus tsis yuav koj siv zog hlo. Tiam sis yog koj tsis tseb noob rau mas koj siv zog tag zaj tog zog los nws tsis tuaj kaus. Kuv xav hais qhia rau koj paub tias koj tsis tsum yuav siv zog ua koj lub neej kom zoo, tiam sis yog muaj Vajtswv txoj lus nyob rau hauv koj mas nws tuaj kaus. Puas yuav koj txhawj txog? Txoj kev ncaj ncees yog nej ua lossis nws Vajtswv txoj lus poob rau hauv nws tuaj? Muaj ntau tus xav txais tau kev ncaj ncees mas yuav tsum siv dag siv zog. Siv tav no leej twg tau lawm? Raws txoj kev xav thaum kawg mas tau kev ploj kev tuag kev xav. Vim li cas tib neeg muaj kev txom nyem nyuaj siab? Vim cas tib neeg muaj kev sib cav sib ceg sib ntaus sib tua? Vim cas tib neeg mus ntaus npis xa mus ua txhua yam phem? Vim dab tsi ua ntej? Kev xav. Leej twg twb xav ua zoo tsis xav ua phem los xav ua kom tau ncaj ncees tiam sis ua txog thaum kawg yog neeg tsis, neeg phem. Nej puas tau tas kev cia siab ib zaug a? Lub neej hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug yuav muaj qhov kaj. Txij hnub koj txais tau Vajtswv txoj lus mas koj yog tus neeg yuav muaj qhov kaj. Leej twg muab tau qhov kaj los hloov qhov tsaus lawm? Tswv Yexus puas tau hloov os? Hmo ntuj, nej puas hmo ntuj no? Hmo ntuj yog leej twg teem tseg? Nruab hnub. Nruab hnub. Nruab hnub puas tau hloov mus ua hmo ntuj a? Kuv xav nug nej, Vajtswv txoj lus cog tseg muaj ua ntej lossis kev cai muaj ua ntej? Cog tseg peb tsawg xyoo? Peb zaum no peb mus kawm mas kawm keeb kwm xwb. Xav kom cov ntseeg no paub txog lub neej ntawm txoj kev ntseeg yuav tsum dhau los ntawm keeb kwm txoj kev ntseeg. Yog li mas nej pom hais tias Vajtswv tus ntsuj plig yuj mus yuj los hauv nej puas yuj a? Nej puas xav txais tau kev dim txim? Nim Nyiaj Choo puas xav txais tau a? Tiam sis Vaj Ntsuj Plig puas tau chaw tsaws a? Yus yog neeg dab tsi a? Neeg txhaum dej puv nkaus, txhaum xwb, nrhiav tsis tau chaw nyob, ces nws yuav tsum tawm mus rau lwm tus xwb las. Lawv caw yus mus mloog Vajtswv txoj lus muaj ntau tus tseem hais li cas, lawv cov ho yog cov niag cuav, tiam sis lawv cuav lawv tham Vajtswv txoj lus, yus tseeb yus ho tsis tham Vajtswv txoj lus. Yus twb yog tus tseeb ua cas hauv yus tsis muaj Vajtswv txoj lus thiab? Lawv cuav ua cas lawv muaj Vajtswv txoj lus? Hnub peb mus nrad xwb thiaj li nug ib tug txiv neej hais li cas, koj puas tshuav kev txhaum, koj yog xib hwb? Tshuav ho. Xib hwb tias nuj nqis ntawm kev txhaum yog dab tsi? Yog kev tuag. Yog kawg, koj paub kawg. Yog tus nqi uas tom ntej no mus xwb koj yuav tau txais yog dab tsi? Kev tuag. Koj puas ntshai? Ntshai ho. Ntshai mas ntseeg. Ntseeg Vajtswv yog ntseeg li cas? Ntseeg Vajtswv yog ntseeg Vajtswv. Kuv nug koj hais tias ntseeg Vajtswv yog ntseeg cas? Ntseeg Vajtswv yog ntseeg Vajtswv. Nej cov no leej twg paub ntseeg Vajtswv? Nej leej twg paub ntseeg Vajtswv? Nej paub ntseeg Vajtswv yog ntseeg Vajtswv ntseeg li cas? Nej sim qhia kuv txog txoj kev uas ntseeg Vajtswv. Nej puas paub? Thaum no mus nug tus, nug leej twg leej twg peb ntseeg peb Vajtswv lawm. Koj ntseeg Vajtswv ntseeg li cas? Ntseeg Vajtswv ces yog ntseeg Vajtswv. Tsis paub yog ntseeg li cas. Nej puas to taub? Nej ntseeg li cas? Ntseeg Vajtswv mas yog ntseeg Vajtswv. Hais li no xwb koj nrhiav tau lub ntsiab los? Ntseeg Vajtswv. Ntseeg Vajtswv yog dab tsi a? Ntseeg Vajtswv yog mloog Vajtswv cov lus thiab ntseeg txoj lus no Vajtswv tias ncaj ncees lawm mas yog ntseeg Vajtswv. Tiam sis yus ntseeg Vajtswv niag tsis ncaj ncees mas puas yog ntseeg Vajtswv a? Vajtswv tias ncaj ncees lawm, yus tias ncaj lawm mas yus ntseeg Vajtswv. Ntseeg Vajtswv yog ntseeg Vajtswv, ncaj ncees tsis tau tsis tau. Tus no puas ntseeg Vajtswv a? Kuv xwb tias, tin Chúa rồi, tin như thế nào? Tin Chúa là tin Chúa thôi, còn tin thế nào nữa? Ntseeg Vajtswv yog ntseeg Vajtswv. Vajtswv cov lus, Vajtswv txoj lus nyob ntawm phau ntawv Yauhas hais tias txoj lus no yog Vajtswv, txoj lus ib txwm nrog Vajtswv nyob, thiab txoj lus ntawd yog Vajtswv. Txoj lus no tias ncaj ncees lawm, koj mloog hais tias ncaj ncees lawm no ces koj ntseeg leej twg? Ntseeg Vajtswv. Tiam sis Vajtswv tias ncaj ncees lawm, yus tias tsis tau, peb yog peb neeg txhaum, tus no puas ntseeg Vajtswv a? Ua li koj mus nug lawv, lawv mus pe hawm thiab ne. Tiam sis lawv tsis ncaj ncees mas lawv mus pe hawm muaj ob tug Vajtswv. Xwb hais txog ib tug Vajtswv yog tus zoo li cas? Tus Vajtswv uas muaj kev txhaum tus ntawd yog leej twg? Dab Ntxwg Nyoog. Tig rov qab los ntsia. Hnub no leej twg yog thooj av no, thov nej qhib nej lub siab cia Vajtswv lub noob los poob rau hauv. Txhua tus yog, tiam sis hnub no nej thooj av puas tau muaj qhov kaj? Qhov kaj ntawd los qhov twg los? Kuv xav nug, nej hais tsis tseeb. Los ntawm Tswv Yexus los, tus tus twb los ntawd los mas. Tiam sis qhov kaj no los qhov twg los? Vajtswv tus ntsuj plig zoo li cas? Tsis paub. Muaj Vajtswv txoj lus no nyeem mus nyeem los tsis paub. Hnub no peb tau txais qhov kaj yog los ntawm Vajtswv txoj lus uas yog lub noob. Ntseeg Vajtswv yog ntseeg Vajtswv, tsis paub yog ntseeg dab tsi. Ncaj ncees lawm tsis tau, tsis tau, puas ntseeg a? Hais li no puas ntseeg a? Hnub no peb tias ntseeg Yexus ncaj ncees, lawv tias peb cuav, lawv cov niag tsis ncaj ncees, lawv tias lawv tseeb. Leej twg tseeb a? Peb tias ncaj ncees mas Vajtswv hais li peb ntseeg Vajtswv cov lus, lawv tias peb cuav. Peb tias nej ntseeg nej puas tshuav kev txhaum? Tshuav, lawv yog tseeb lossis cuav? Thaum xwb hais li no mas tag nrho peb pab kawm ntawd muaj 36 tus Hmoob, plaub tus kaum pab. Cov Hmoob hais li cas? Ub, yav tag dhau los kuv qhia lawv ntseeg Vajtswv ces yog ntseeg Vajtswv, qhia kom lawv ua zoo, tiam sis yus ho ua tsis tau thiab. Thaum no yawm xeev zeb nyob nram hav qhuav yawg thiaj tias mus mas tsis kav qhia li los. Kuv ua kuv xib hwb 20 xyoo, ntseeg Vajtswv yog ntseeg Vajtswv. Nej tig rov qab los ntsia, Vajtswv txoj lus yog Vajtswv, koj ntseeg Vajtswv mas mloog nws cov lus. Niaj hnub no peb tsuas muaj tib txoj kev mus xwb, Vajtswv txoj tias ntseeg thiab mloog lus, ntseeg thiab mloog Yexus cov lus, tsis mloog Yexus cov, tiam sis mloog tib neeg ntiaj teb cov. Xyoo thib ib yog xyoo uas Tswv Yexus los yug, lawv suav txij thaum ntawd los txog thaum no mas yog tau 2017 lub xyoo, puas yog? Xyoo 33 yog xyoo uas peb tus Tswv Yexus tuag, tom qab ntawd 40 hnub Tswv Yexus mus qhov twg lawm? Saum ntuj. Tom qab no 150 xyoo tom qab, txoj moo zoo no pib yuam kev thiab tsis muaj txoj lus tseeb. Puas to taub? Zaum no peb mus xwb mam li qhia tus cag keeb kwm ntawm txoj kev ntseeg tias, o, tos li los yog li no. Vim li cas? Tib neeg ntseeg Vajtswv. Xyoo ib yog xyoo uas Tswv Yexus los yug, xyoo 33 xyoo Yexus tuag, tom qab 40 hnub Tswv Yexus mus saum ntuj. Xyoo 150 mas tsis tau muaj txhiab, xyoo ntawd Tswv Yexus cov thwj tim sau tiav Vajtswv txoj lus. Phau Mathais, phau Mathais sau xyoo 58 mus txog 60. Phau Lukas los yog li, phau Malakaus yog li, tiam sis phau Vajtswv txoj lus phau Yauhas yog sau xyoo 88 mus txog xyoo 90. Tswv Yexus 11 tus thwj tim no leej twg tus nyob ntev dua ntais? Tsis paub. Yauhas yog tus nyob ntev dua ntais thiab Yauhas yog tus pom tag nrho txhua yam. Txhua phau ntawv uas xib hwb Pov Lauj sau mas Yauhas soj ntsuam dhau tag, Yauhas mam tso rau phau Vaj Lug Kub. Xib hwb Pov Lauj tau txais Vajtswv tus ntsuj plig dhau los ntawm Vajtswv ua rau nws poob dab tsi? Poob nees, thiab ob lub qhov muag no tsis pom kev. Vim li cas yuav ua rau xib hwb Pov Lauj tsis pom kev? Lub ntsiab lus ntawm xib hwb Pov Lauj tsis pom kev hais txog yam dab tsi? Xav qhia kom peb cov neeg no hais tias peb lub qhov muag no tsis pom kev hlo li. Hnub no nej nyeem Vajtswv txoj lus nyeem mus nyeem los los yus niag neeg txhaum puas pom kev a? Tiam sis hnub Vaj Ntsuj Plig ua rau nej pom kev, nej pom muaj dab tsi a? Yav tag los nyeem tsis pom ib nqe Vaj Lug Kub tias ncaj ncees hlo li. Tiam sis hnub no pom kev nyeem nqe twg los ncaj ncees, nyeem nqe twg los ncaj ncees. Nqe twg los Pov Lauj li mam pom tias kuv yog neeg txhaum, thaum no ncaj ncees lawm tiag, thaum no ncaj ncees lawm tiag, thaum no ncaj lawm tiag, mus zus mus zus rau nram no lawm. Yav tag los ntseeg Vajtswv mas mus zus mus zus rau tom ntuj tawg mas mus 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 ti nkaus tom no lawm. Puas to taub? Yav tag los peb yog neeg dig muag, nyeem Vajtswv txoj lus tsis muaj ib nqe Vajtswv txoj lus tias ncaj ncees hlo li. Niaj hnub no cov nyob huab tuam tsev txawm lawv 1000 tus 100 tus los lawv hais tias lawv yog neeg ncaj ncees uas lawv yog pab tseeb, tiam sis ib huam yog neeg txhaum, puas hais lawv li Vajtswv txoj lus hais a? Tag nrho 1000 tus yog neeg txhaum mus qhov twg a? 1000 tus mus ntuj tawg. Muaj ib tug tias neeg ncaj ncees mus qhov twg a? Leej twg muaj nqis dua? Sim saib leej twg tseeb os. Nyiaj thiab kub yuav muaj hlob tawv siv dua. Vajtswv txoj lus no xav paub yuav tsum dhau los ntawm Vajtswv txoj lus. Thaum xyoo 1090 no cov ntseeg yuam kev, thaum no txoj moo zoo tsis pom lawm. Vim dab tsi tuaj? Xwb tias vì kinh tế phát triển quá nhanh thì đức tin bị trụy lạc. Hnub no cov ntseeg no vim txoj kev ua lag ua luam ua noj haus loj hlob tuaj laum Vajtswv txoj lus thiaj tuag mus. Neeg nqa kev cai los coj tsis muaj Vajtswv txoj lus. Puas to taub? Niaj hnub no cov ntseeg niaj hnub no pe hawm Vajtswv muaj ib nqe kev cai twg coj los rau sawv daws coj, coj tsis tau ces muab lauj tawm lauj tawm ces ua rau ib txhia tsis mus pe hawm Vajtswv. Cov ntseeg Vajtswv tsis yog yim ntseeg yim coob, ho yim ntseeg yim thim rov qab tag zuj zus lawm, tsis tshuav leej twg mus pe hawm lawm, tuam tsev khoob li lus cia. Puas to taub? Yog xav kom ua zoo mam dim thiab mam mus xwb, puas muaj leej twg ua tau a? Vim li no muaj ib txhia tsis mus pe hawm vim qhov lawv tu siab lawv ua tsis tau. Tiam sis yus ho mus saib yus puas ua tau, yus niaj hnub kom lawv ua thiab. Yog koj twb ua tsis tau koj kom lawv ua, puas yog koj dag lawv a? Vajtswv txoj lus tias nej cov qhia tias tsis txhob dag, puas yog nej twb dag? Qhia tias kom luag tsis ua tub sab, puas yog nej twb ua tub sab lawm a? Thaum peb mus kawm Vajtswv txoj lus dhau peb hnub dhau los, txog xyoo 1150 no, Martin Luther yog thawj tus tau txais kev cawm dim dhau los ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Loos tshooj 1 nqe 17. Thaum ntawd muaj kev cov nyom loj nyob hauv pawg ntseeg. Lub pawg ntseeg hauv ntiaj teb no thaum xub thawj yog txoj kev ncaj ncees, tiam sis tom qab 150 xyoo no lawv dhau mus ua pawg ntseeg Phật giáo, Phật giáo. Nim no Phật giáo đứng thứ nhất hauv lub qab ntuj no. Pawg ntseeg Phật giáo yog pawg uas loj dua ntawm hauv lub qab ntuj no. Lawv tias pawg twg coob pawg twg yog mas li Phật giáo yog lauj. Tom qab pawg thib ob yog dab tsi a? Pawg coob tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no yog Phật giáo. Pawg thib ob uas loj coob tshaj plaws hauv no nto npe pawg tias tsis paub. Phật giáo tag txog pawg twg? Hồi giáo, Hồi giáo tag txog pawg twg? Thiên Chúa giáo. Muaj peb lub koom haum no yog peb lub koom haum uas nyob thoob plaws ntiaj teb uas loj dua ntawd. Txog lub thib plaub yog koom haum CMA ntag. Lawv thiaj hais tias peb yog. Yog muab so xeev li cov neeg coob es yog mas Hồi giáo thiab Phật giáo yog dua, vim lawv coob dua. Tiam sis tib zoo mus nyeem Vajtswv txoj lus tias peb lub pawg ntseeg loj yuav sawv tawm tsam Vajtswv haiv neeg. Peb lub pawg ntseeg no yuav sawv los tua Vajtswv haiv neeg hauv lub nroog Yeluxalees. Puas to taub a? Tsis yog xwb lam qhia, tsis yog kuv lam hais. Yog koj yog pawg loj mas koj tab tom yog pawg yuav tua xwb las. Xwb vam tsaws hais nim no peb lub pawg ntseeg muaj ib co mas cov ntseeg mag ntaus, ib co mas cov ntseeg yuav mus ntaus luag. Nim no cov ntseeg pib tawm tsam pib ua plaub ua ntug tsis yog cov tsis ntseeg. Lawv cov tsis ntseeg lawv tsis quav ntsej txog Vajtswv txoj lus, tiam sis peb cov ntseeg mas hais tsis sib haum sib cav sib ceg. Tsim nyog koj yog tus tseeb lawm mas koj tsis txhob ntshai cov cuav. Yog koj yog tus tseeb lawm lawv tuaj tham koj tau mloog saib lawv qhia yog tsis yog. Yus yog tus tseeb no tseem ntshai cov cuav thiab yuav cas? Nej tseeb nej puas ntshai cov cuav? Ua cas yus twb tseeb tseeb yus lawm cov cuav tuaj yus ntshai li yus puas tseeb a? Koj yog ib tug kws txawj ntaus ruj thiab ntaus tes taw heev, lwm tus tuaj yuav sim koj mas koj puas ntshai a? Tiam sis yus tus no no mas txawj ntaus ruj luag tuaj yus khiav nkaum qhov txos. Vajtswv txoj lus hais tias koj muaj Vajtswv txoj lus yog qhov tseeb los yog qhov cuav tuaj tawm tsam tsis yeej koj. Tiam sis hnub no kuv xav nug nej saib nej puas paub txog txoj kev ntseeg tseeb. Txoj kev ntseeg tseeb mas yuav tsum yog hauv lub siab no. Thaum li no lawm leej twg los? Tus xub neeg no mam li pib nqis los rau hauv. Nqis los rau hauv mas hais tias ncaj dab tsi? Ncaj ncees, ncaj ncees mas hais li cas? Tau dab tsi? Hnub no nej ntseeg nej puas xav tau qhov nyuag no xwb? Os, ntseeg Vajtswv tas no xav tau qhov no xwb tiam sis tsis paub yuav ua cas thiaj tau. Ntau tus qaug zog, ntau tus tso nyiaj ntau, ntau tus tag tswv yim, ntau tus tag kev cia siab, xav tau txoj sia xwb tiam sis tsis paub yuav li cas thiaj tau. Nej puas tau ua tag tswv yim lawm? Leej twg tua tag tswv yim tsa tes saib. Tua tag tswv yim tsis paub yuav cas thiaj tau txoj sia. Xav mus dai tuag. Nws nyiaj xyoo tsis tau tag tswv yim puas yog? Thaum no tau los tsis tau? Tau txoj sia tsis tau? Hmo no Yexus los puas mus? Yav tag los puas mus? Ua li saib yav tag los tseeb lossis tam sim no tseeb? Tswv Yexus tias, hauv phau ntawv Yauhas tshooj 8 nqe 33 hais tias, yog nej paub qhov tseeb, qhov tseeb yuav tso nej dim. Vajtswv txoj lus tias qhov tseeb yuav tso nej dim, tiam sis yus ntseeg yus Vajtswv, qhov tseeb tsis tso yus dim. Yus yuav dim mas yuav tsum yus tso yus. Yus ua cas tso tau yus? Ib tug neeg mus nyob tim tsev loj cuj tsev rau txim, nws tsim chiv tawm los tsev lossis luag tso? Luag tso. Hnub no koj tuaj hauv lub ntiaj teb no koj tuaj nyob lub tsev rau txim, koj yuav rov mus koj lub tsev mas koj yuav tsum tau leej twg tso? Yexus tso. Tiam sis nyob no yuav tsum ua hauj lwm kom tau nyiaj, cov niag zov yus ib tso yus mus. Nyob tsev rau txim leej twg mus nrhiav tau nyiaj, nej qhia kuv saib. Vajtswv txoj lus tias, tôi nói cho ngươi biết, nếu ngươi trả thiếu một đồng tiền thì ngươi không ra khỏi tù được đâu. Koj them tshuav tib nyuag lub nyiaj me me aiv no xwb tawm tsis tau hauv tsev rau txim mus hlo li. Lub tsev rau txim yog kaw cov neeg txhaum. Tag nrho lub ntiaj teb no yog neeg ntsia, neeg txhaum. Lub ntiaj teb no puas yog tsev rau txim? Vim li cas nej nyob txog siav? Vim cas nej nyob khwv? Vim cas nej los kua muag? Vim cas nej quaj thiab nej luag? Vim cas nej sib ntaus sib tua? Vim cas nej sib cav? Vim cas nej ntshaw kom nplua nuj? Vim cas nej ntshaw poj niam ntshaw txiv zoo nkauj ua tus xwb hais? Vim cas nej ntshaw kom muaj tsoos tsho zoo hnav? Vim nej nyob qhov twg? Ntau zaus nej los kua muag, ntau zaus nej tag kev cia siab. Vim li cas? Nyob tsev rau txim puas muaj kev kaj siab? Nej nyob ntiaj teb no puas muaj ib hnub twg nej tias, kaj siab dhia me ntsis rau mas? Niaj hnub xav tsaus ntuj nti, tiam sis qhov uas yuav coj nej mus kaj siab ho tsis kam mus thiab. Tswv Yexus tias kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv tsuas los ntawm kuv mus thiaj tau, tiam sis yus ho yuav mus yus. Puas tos tau? Cov neeg uas mus kaw tim tsev loj cuj tsev rau txim thaum tsis tau mus kaw mas ua me txhua yam luam, ntshaw nyiaj txiag qhov txhia chaw. Xav hais tias ntshe yuav kaj siab tiam sis thaum lawv ntes tau tsis muaj neeg tuaj kaw mas nco nco yus poj niam me nyuam mas puas quaj? Xav txog thaum twg los kua muag poob. Muaj ib tug yawm nyob tim dab tees mus kaw tsis tau los vim ua luam yaj yeeb. Yog neeg ruam mus txog tim tsev rau txim thaum no lawv muab ib daim ntawv, ib daim ntaub rau thiab muab ib rab koob thiab muab ob peb txoj xov paj rau neeg ruam. Thaum nws xaws tau ib tug maum mos lwj thiab peb lub paj, nws muab nws tus poj niam saib zoo cuag nkaus tus maum mos lwj tuaj kub ntawd, nws ntsia thaum twg quaj thaum twg. Nws muab ob lub paj ntawd saib zoo li nws peb tug me nyuam, thiab nws tseem xaws ib tsob ntoo rau ib cag rau tus maum mos lwj noj, nws saib nws zoo nws niam thiab nws txiv. Nws quaj, kuv tus phooj ywg mus ntsia, tus phooj ywg tias ua cas koj quaj? Vim puag thaum ub kuv ntshaw nyiaj, kuv txoj kev xav luaj txoj plaub hau, tiam sis hnub no coj kuv mus raug txoj hau tawm tsis tau. Vim li cas nej mus tsis tau Vajtswv teb chaws? Vim nej txeev ntseeg tias nej yuav ua, ua txog thaum kawg ces nej quaj nyob hauv xwb, nej tsis mus ib zaug saum hlo li. Hnub tus neeg rau txim ntawd tsis tas nws saib daim ntawv ntawd nws quaj, tiam sis yog nws paub hais tias nws yog tus neeg zoo li cas nws niam thiab nws txiv tuaj tso nws mas mus. Vajtswv txoj lus tias peb tuaj ntiaj teb no tuaj ua dab tsi? Ua li lub tsev koj yuav mus nyob qhov twg? Ntuj ceeb tsheej puas txog siav? Puas txawj quaj? Puas los kua muag? Puas nco koj niam koj txiv? Puas muaj kev sib cav sib ceg? Puas muaj ua plaub ua ntug? Ua cas zoo tag npaum no nej tsis mus a? Tus uas yuav mus Vajtswv lub teb chaws tus ntawd yooj yim mus, tiam sis tsis paub niaj hnub nim no muaj ib tug xib hwb nrog peb mus, nws thiaj li hais li no. Tswv Yexus tias koj yuav tsum ua, yog kawg lo lus tsis hais tias tsis yog. Muaj ib tug teb Yexus mus nug Yexus tias xib hwb, kuv yuav li cas kuv thiaj tau txoj sia? Yexus tias koj nyeem hauv Vajtswv txoj lus koj to taub li cas. Hlub Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg plab kawg plawv thiab kawg koj lub dag lub zog thiab kawg koj lub tswv yim, thiab hlub kwv tij zog ib yam li koj hlub koj lub cev. Los no tsis tau hais tias tsis yog Yexus hais, yog Yexus hais ntag. Yexus tias yog lawm koj hais yog lawm, koj cia li mus ua li ntawd koj thiaj tau txoj sia. Nws xav mas nws ua li ntawd mas nws yuav tau txoj sia. Yexus tias yog lawm, koj teb yog kawg, koj cia li mus ua li ntawd koj thiaj tau txoj sia. Tiam sis Yexus xav hais lo lus no mas xwb hais tias Yexus xav hais li cas? Koj sim saib koj puas ua tau niag neeg ruam. Nej puas tau sim na? Ua tsis los mas puas yus coj yus mus rau qhov tuag? Yexus hais lo lus koj ua tsis tau los koj tso puav tseg los ntseeg. Yexus hais li cas? Tus haus cov dej ntawm kuv mas tsis nqhis ib zaug li. Yav tag los mas nej nqhis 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 kev ncaj ncees, yuav ua cas thiaj ncaj? Tiam sis nim no muaj kev ncaj ncees cev rau nej, nej ho tsis kam haus thiab. Puas to taub? Nej puas ntseeg tau Vajtswv txoj lus? Ntseeg Vajtswv yog ntseeg Vajtswv, tsis ntseeg Vajtswv txoj lus. Muaj ob tug neeg nyob rau hauv no, ib yog tus no. Lub siab no lub uas muaj kev txhaum, lub tau lub ncaj ncees. Muaj ob hom neeg xwb. Thaum ub Vajtswv kom Nau-es txua nkauj, Vajtswv xav qhia kom Nau-es txua nkauj, ua cas Nau-es yim tug Hmoob xwb hauv Nau-es tsev neeg puas yog? Ua cas tsis txua lub nkauj me me es kom sai, es yuav mus txua lub niag loj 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 120 xyoo tiam? Nej puas paub? Yog lawv li Vajtswv txoj lus hais yim tus xwb mas txua lub tsis loj mas txaus nruab lawm mas. Ua cas mus txua pej tsaws chav ntev pej tsaws chav siab thiab theem twg zoo li cas muaj ntaiv tuam du lug. Ua cas Nau-es yuav txua tag npaum no? Nej puas paub Nau-es khwv npaum li cas? Nau-es txua tau lub nkauj loj tag npaum, ua cas Vajtswv tias kom txua loj luaj li? Lub ntsiab lus ntawm no hais li cas? Vim cas Nau-es tsis txua lub kom txaus yim leej xwb? Yog hnub no nej cov no yog yim leej xwb mas kuv mus txua mas 20 hnub kuv txua tau txaus nej nyob lawm. Tiam sis ua cas Vajtswv kom Nau-es txua ib lub loj tag npaum? Txua tau tas Vajtswv kom nce nkauj tsis muaj tus nce, Vajtswv hais tias yog koj txua khoom lawm ces thuaj raj rau cov niag tsiaj qus los nce os, yog neeg tsis kam nce. Vajtswv tsis tau yog xav kom Nau-es tsev neeg dim xwb, Vajtswv xav kom neeg ntiaj teb dim, tiam sis Vajtswv thiaj kom Nau-es txua nkauj loj tag npaum tiam sis tsis muaj tus yeem nce. Yog kom yim leej xwb mas Nau-es txua me, txua tas tsis muaj neeg nce, Vajtswv thiaj kom Nau-es mus hu tej tsiaj qus tsiaj nyeg txhua yam tsiaj no. Cov niag tsiaj uas ib nkawm tsis huv mas cov niag tsiaj tsis huv ib yam ib nkawm. Peb yog lwm haiv neeg, peb yog cov niag tsiaj uas tsis huv. Cia Nau-es tshuab cov no los nce nkauj, cov no ciaj, cov tsis nce nkauj cov tuag. Lub nkauj no hais txog Yexus txoj kev ncaj ncees, Yexus ua dav fo thoob plaws rau tib neeg ntiaj teb, tiam sis tsis muaj leej twg yeem nce rau txoj kev ncaj ncees, hnub no yog neeg txhaum. Neeg txhaum nyob qhov tias hauv txoj kev txiav txim, neeg ncaj ncees nyob tias sab saum txoj kev txiav txim. Dej siab tuaj Nau-es los siab dhau sau, dej puas txiav txim tau rau Nau-es? Hnub no ncaj ncees lawm, hluav taws tuaj mas yus siab yuj yeeb rau puag saud lawm, hluav taws puas hlawv tau yus? Yexus Khetos twb los hauv lub ntiaj teb no thiab muab peb tej kev txhaum ntsia saum ntoo khaub lig, saum ntoo khaub lig muaj hluav taws, hluav taws twb hlawv tas koj tej kev txhaum lawm, tsis kawg nyob saud xwb tsis tas khwv koj, tiam sis koj mus khawb qhov mas khwv kawg nkaus os. Ces koj tau dim txim. Thaum peb mus pom mub xwm zam tej zaj tej zaj tej zaj tej zaj hauv Vajtswv txoj lus tas saum ntoo khaub lig muaj dab tsi? Puas tseeb a? Lub thaj theej txhoj muaj dab tsi? Saum ntoo khaub lig muaj dab tsi? Hluav taws. Hluav taws puas tau hlawv cov kev txhaum ntawd tas lawm? Yog thaum koj khiav mus nyob saum no lawm tsis muaj kev txhaum lawm, hluav taws puas kub koj a? Tiam sis nej mas yuav ywg dej ne, yuav khwb qhov nkaum ne, yuav ya ne, yuav ntseeg Vajtswv ne. Nas xwb hais mas yus mub xwb hais cas? Yus ruam kawg nkaus. Thaum xwb zam npaij tuav no tuaj mas peb pom hais tias nws yog ib qhov kev ntseeg zoo kawg nkaus. Xav dim mas yuav tsum tau xub zes taws hlawv. Xub zes taws hlawv qhia rau koj paub tias hnub no koj xub txais Vajtswv txoj lus tias koj twb yog neeg ncaj ncees, koj twb muaj kev txhaum hlawv tas, tiam sis hnub no koj tsis kam hlo li. Koj yog koj neeg txhaum ces koj muaj cov niag khaub qhuav ntau ntau yuav hlawv koj xwb las. Puas to taub a? Vajtswv txoj lus yog ib qho zoo kawg nkaus. Hnub no nej ntseeg Vajtswv puas khwv a? Niam Hoo Tab puas khwv a? Koj mus ntev ntev mam rov tuaj tsis pom peb no koj hais cas? Quaj. Thaum ntawd quaj los Vajtswv tsis lam lees yuav koj no koj puas hnov a? Txhob ntshai tib neeg. Lawv hais tias peb lub koom haum peb ntseeg cuav xwb tias koom haum cuav tiag, tiam sis Vajtswv txoj lus tsis cuav. Hnub no cov neeg ho los mloog Vajtswv txoj lus coob zuj zus coob zuj zus coob zuj zus lawm yuav kawg tiag tiag cov kwv tij. Nej puas ntshai tsam hnub kawg nej nyob hauv ntiaj teb no? Kuv xav nug nej ib los thiab. Puas xav teb? Lub ntiaj teb no Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv tsim txhua yam muaj tiav tas tsis tau? Tseeb tiag puas tau tiav tas? Pab niam tsev puas tau tiav tas? Tshuav dab tsi niam tej saud? Tshuav dab tsi? Tod tshuav dab tsi tsis tau tiav? Tshuav qhov twg? Tshuav qhov twg? 666 nim no twb muaj lawm. Tshuav tsi? Kooj twb muaj lawm, nej tsis pom los? Kooj muaj lawm. Dej txiv ntshav muaj lawm. Tshuav tsi thiab? Sib ntaus sib tua muaj lawm. Av qeeg txog qhov muaj lawm. Dab tsi thiab? Koj puas pom rab ntawd puas tau muaj lawm? Thiaj twb xav haj twb yug los thiab twb tuag lawm, thaum no tsuas tshuav tib tug ntawd tsis tau tshuab siav tshuab pa rau tus mlom xwb muaj tiav tas lawm. Tshuav dab tsi thiab? Hauv Vajtswv txoj lus dej nyab ntiaj teb, Vajtswv txoj lus hais txhua yam txhua tsav tom no muaj ua ntu zus los tiav tag du lug lawm, tshuav yam dab tsi? Tshuav tib yam tsis tau tiav xwb. Ntuj tawg muaj tiav lawm. Vim cas thaum no av muaj tej qhov qeeg tag, hluav taws teev tawm tuaj qhov ntawd txhais li cas? Thaum ntawd nej cov poj niam hais dua me nyuam lawm puas yog? Mob plab lawm mas me nyuam mob mob tawm saum ncauj lawm tawm hauv los yuav yug tsis yug a? Tab sis mob mob plab niag me nyuam nyob twj ywm tsis pom yug lawm a? Txhua qhov uas tshwm muaj no vim yuav ua li cas tsis ua tib zaug kub hnyiab, nws yuav qeeg ib qho zuj zus thiab hluav taws tawm hauv tuaj. Nim no luag tias sóng thần rất nhiều. Thaum no txhua qhov av sau kub hnyiab ntawd qhia li cas? Hauv lub ntiaj teb no tshuav peb nyuag txheej pob zeb xwb, kub hnyiab tuaj qhov twg nyiag ces qhov twg sau lawm, qhov twg nyiag qhov twg sau lawm, nplaim hluav taws ci tsis paub xaus li lawm. Hiav txwv nyob rau sab teb chaws dab tsi a? Malaysia mas hluav taws tom hiav txwv mas 1000 daum, koj coj tus kav hlau tig nkaus no kav hlau yaj tag nrho dej, qhov ntawd txhais hais tias yog dab tsi a? Ntuj tawg. Koj puas xav mus? Muaj txhua yam tiav tag tiam sis tshuav ib yam nkaus. Txhua yam tiav tag nrho tshuav tib yam xwb, yam ntawd kuv paub leej twg twb tos. Vajtswv txoj lus tom phau ntawv Yaxayas hais tias Tswv Yexus yuav los yug puas tau muaj lawm? Tom qab peb hnub nws sawv rov los puas muaj lawm? Li tshuav dab tsi tsis muaj? Tsis tau tiav. Yog lawm, tshuav tib nyuag qhov Yexus tsis tau rov los xwb, yog Yexus los hnub twg thiaj kev thub. Hnub no nej niaj hnub tos tos hnub twg a? Tiam sis saib os, yog tos hnub ntawd saib koj puas, ua cas xwb kuv hais yau yau li los no, saib koj puas tau ncaj ncees. Nej niaj hnub tos tos hnub twg a? Tshuav duv tib qho nkaus xwb thaum no. Tshuav tib qho peb niaj hnub tos peb tus Tswv Yexus yuav rov qab los. Txhua yam muaj tiav tag. Tus lej 666 tsis ntev tom qab no thiaj yuav los siv nyob rau teb chaws Miv teb mas thaum no lawv siv tus tsim 666 yog 50%. Puas ntshai? Tiam sis tus no zoo heev tsis txhob ntshai nws. Yog koj muaj mob, koj ntaus lub tsim no lawm, koj nyob tsev koj tsis tas mus kho mob, luag tias kuv pom koj muaj mob lawm tuaj kho, luag paub tag nrho. Yuav mas, ib nyuag zaug xwb. Lub ntiaj teb no muaj tiav tag nrho li lawm. Txhua yam Vajtswv txoj lus hais tiav tas, hnub no tshuav tib yam uas Yexus tsis tau rov qab los xwb. Nej puas ntshai? Hnub nej tos hnub twg? Yog hnub Yexus los lawm thiab mas yuav zoo li cas? Puas tos tau? Puas tos tau a? Yog tshuav qhov Yexus tsis tau rov qab los, yog Yexus los lawm thiab no zoo li cas? Xwb hais ib qhov mas kuv zoo siab kawg nkaus. Txog hnub Tswv Yexus rov qab los, Tswv Yexus yuav ua li cas? Vajtswv lub tshuab raj ho tes tes leej tes tes leej no saum ntuj mas koj, tiam sis yog koj tsis ncaj ncees mas koj tsis nrov tub li os. Koj nyob qhov twg? Niam Nyiaj Choo cas hnub no ntsej muag ntsaus tso. Tsam Yexus tshuab raj los tes tes leej tes tes leej no cov tub no lawm koj ne. Hnub ntawd yog hnub tu siab tshaj plaws. Hnub xwb qhia mas ua rau yawm xwb nyob sab tid mas yog hais tias yog qhia li nej qhia no mas yog Vaj Lug Kub 100 lawm tiag, tsis cuav hlo, tsis tau kawm ib zaug zoo li no hlo. Zaum no thawj thawj zaug es koj tus xwb kawm 22 xyoo dua twg tag lawm os. Nej puas ntshai tsam Yexus lub tshuab raj tshuaj nej tsis hnov? Nej puas xav hnov? Ntuj los nag cua hlob me ntsis koj txiv, ntuj tsau heev os. Hnub Yexus yuav rov qab los, thawj zaug tsis muaj leej twg hnov na. Tsuas cov muaj lub neej ncaj ncees cov ntawd mam hnov. Tiam sis txog zaum thib ob tus Tswv los, txawm yog koj tsaug zog npaum twg los koj yuav hnov, tsis xav hnov twb hnov. Yexus los ua ntej, cua daj cua dub los lawv qab thiab nplaim hluav taws los tsis, lawv qab. Lawv tias Yexus los lawv tsis hnov los tsis ua cas. Peb mus nrad ib tug yawm mub xwb yog Nyab Laj mus qhia Vajtswv txoj lus. Qhia rau Nyab Laj, Nyab Laj hais tias địa ngục có 18 tầng, ntuj tawg muaj 18 theem, theem thib ib mas hluav taws cig me me. Yog yus ua txhaum loj ces yus poob theem 18. Yog yus ua txhaum yau ces yus nyob theem kaum puag saum ub, hluav taws ncho ncho tuaj txog xwb. Muaj li ntawd. Hnub Yexus los lawv tias yuav khiav dim, tiam sis Yexus los nplaim taws lawv qab los. Cov neeg muaj Vajtswv tus ntsuj plig uas tau txais txoj kev dim txim uas Vajtswv txoj lus no hais lawm, nrog Tswv Yexus nrog huab nrog cua thiab mus qhov twg lawm? Saum ib nta ntuj. Hluav taws nyob hauv koj nyob saud, tiam Nau-es nyob mas Nau-es nyob saud, dej mas nyob hauv qab. Nau-es mas ua mov ua zaub ua nqaij noj qab qab pw tsaug zog ntshis. Tiam sis cov nyob hauv mas li cas? Txawm yog xib hwb los yog niaj hnub pe hawm Vajtswv los yog nyob qhov twg? Tiam ntawd puas muaj cov neeg ntseeg Vajtswv? Niaj hnub hu nkauj tshwj xeeb thiab pe hawm Vajtswv, yog xib hwb yog thawj coj yog txwj laug, tiam sis tsis nyob hauv lub nkoj nyob sab nraud puas muaj qab hau? Puav leej muaj dab tsi? Txawm yog huab tais los yog tsis nyob hauv lub nkoj mas muaj dab tsi? Tuag. Hnub no koj tsis lees yuav Yexus txoj kev ncaj ncees, txawm yog koj niaj hnub hu nkauj seev yees tom tuam tsev los yog, koj yog xib hwb los yog, koj yog mub xwb los yog, koj yog niag neeg txhaum tsis txais yuav Yexus txoj kev ncaj ncees, koj mus koj hauv na, tsis nyob saum ib zaug li os. Tsis tau tias yog ua xib hwb yog nim thov thov Vajtswv ntiab dab yuav tsis tuag. Ntiab npaum twg dab mas ntiab, tiam sis koj yog koj neeg txhaum. Koj ua pes tsawg tus xib hwb twb khoom os. Tsis hnov xib hwb hais los, yog tổng thống chứ mục sư, mục sư giảng, cho dù anh là tổng thống nhưng chức vụ đó chỉ ở thế gian này thôi. Một vài ngày Đức Chúa Trời bỏ xác thịt để đi, linh hồn sẽ bị quăng vào âm phủ. Đó là sự thật và lẽ thật. Es nej cov no do dig ntsuav no es nej hais tias nej ntseeg Yexus nej tsis ncaj ncees es nej mas mam kho es thaum twg mam kho? Niaj hnub pe hawm puas phau Vaj Lug Kub thiab quaj ntwg mus tom hauv ntuj tawg puas muaj qab hau? Yus puas phau Vaj Lug Kub ntuag tag los yus mus yus hauv mas puas tu koj siab? Tiam neej no peb mus kawm Vajtswv txoj lus, zaum no tau nrog cov xib hwb kawm, zoo siab tshaj plaws, kawm tag xib hwb tias los tsev, xib hwb tsis xav mus. Lawv yeej mus tsis xav los tsev, lawv tias lawv nyob li lawv xav, thaum twg mam rov kawm xwb. Ces nej mam qhib kev kawm, xib hwb tias 10 hli 18 xyoo no kuv mus mas kuv yuav mus yaum coob ntau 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 tus tuaj. Nej puas hlub nej cov Hmoob? Hlub mas tsis nqa ntsiab mus rau lawv. Hlub mas mus qhia txog Yexus txoj kev ncaj ncees rau lawv. Lawv cem yus mas tau koob hmoov mas. Ua tsaug koj tseem foom koob hmoov rau kuv thiab no mas. Puas tau tau? Es yog koj yog niam thawj coj thiab niam xib hwb, es koj tshuav kev txhaum, thaum kawg koj mus nyob ntuj tawg, tus niag neeg haus dej haus cawv lossis tus niag neeg koj pom tias neeg phem, hnub no txais tau txoj kev ncaj ncees twb tsis tau ua tau ib qho zoo hlo, es hnub no luag mam kiv nyiam thiab luag tso txoj kev haus yeeb haus cawv tseg, es luag nyuam qhuav ntseeg hmo no ib pliag Yexus los luag mus, es koj niag niam xib hwb niaj hnub qhia ntawd mus rau qhov twg lawm, koj puas tsim txiaj cuag tus niag neeg phem ntawd? Koj tus xib hwb koj ua dab tsi lawm? Xib hwb hais ib los no, lub neej uas dhau mus ib tug xib hwb nyuaj kawg nkaus. Tswv Yexus yuav los taug cov thawj coj zaj nruj dua cov ntseeg. Yexus los kuv txoj kev ncaj ncees cas koj tsis qhia, koj mus muab koj lub tswv yim thiab neeg tej kev cai qhia xwb a? Koj mus qhov twg? Puas tsim nyog? Nej puas xav tau lub npe ua xib hwb? Dag xwb. Yav tag dhau los yus yeej xav xav ua zoo kom sawv daws qhuas mas puas yog? Ib li mas puas yog dag thiab? Ua kom lawv daws hais tias yus tus neeg zoo li cas? Hnub no txoj kev ncaj ncees yog Vajtswv txoj lus. Kawm tav no Vajluskub tsis tau pom nqe Vajluskub uas nyob hauv Loos tshooj 1 nqe 17, ob peb tus xwb mus nrad. Hais li cas hauv txoj moo zoo no qhia tias tus ntseeg thiaj tus ncaj ncees txij thaum pib mus txog thaum xaus no yog tias, nyeem tav no tsis pom a. Lawv qhia dab tsi os? Vajtswv txoj lus tias Vajtswv tsis tsim ntsoov koj lub txim lawm. Txawm tias koj ua txhaum los Vajtswv tias Vajtswv tsis tsim ntsoov lawm. Yus thiaj tias puas tseeb a? Vajtswv txoj lus Loos tshooj 3 nqe 4 tias tsis yog li ntawd xwb, txawm txhua tus neeg dag los Vajtswv tsis dag, koj tseem tsis ntseeg Vajtswv thiab los? Yij nthuav kuv phom saib puas muaj tso. Nthuav tas nyeem muaj, yog hais li cas? Peb yog niag tsis ntseeg Vajtswv tag. Ntseeg Vajtswv yog ntseeg Vajtswv. Vajtswv tias ncaj ncees, yus tias tsis tau, yus puas ntseeg a? Nej puas xav dhia mus, nej puas xav dhau mus ua Vajtswv tus me nyuam? Vajtswv ncaj ncees, yus me nyuam txhaum. Hnub ntawd xwb qhia kiag lawv txiv rau lawv mas cuag nkaus Yexus qhia cov niag Falixais txiv rau cov Falixais thiab. Nej txiv yog, nej txiv yog no xwb tsis tau qhia. Neeg txhaum hu Vajtswv ua txiv puas tau a? Hnub no nej cov poj niam yog nej yuav txiv, nej yug tau tus niag me nyuam dawb muag tsis thooj nws nej tus txiv nej yuav no nej puas ntshai a? Ntshai li cas? Yog koj tus tiam sis tsis yog tus txiv tus mas tus txiv puas yuav? Yus los yog zis ncauj thiab qhov ncauj khi lawm los yog nws txiv li mas nws hais cas? Tsis ntshai os mog, txiv mam coj me tub mus xaws os mog, mus ntxiv os mog, puas yog? Tiam sis yog yus tau los tawb muag los dawb qhov muag cuag npua lais lawm mas plaub hau daj tshuv caws caws mas tus txiv nug saib koj niam koj nqa tus no qhov twg los. Tus txiv puas txaus siab? Tus txiv tsis hlub vim tsis yog leej twg li. Tsis yog leej txiv li. Txawm yog yuag lub cev luaj kuv lub caj npab no xwb los txiv hais li cas? Yog kuv tus me tub hlub. Es hnub no txawm yog koj yog niag neeg txhaum thiab neeg qias neeg los yog koj muaj Vajtswv txoj kev ncaj ncees ces koj yog Vajtswv tus me nyuam. Puas to taub? Tiam sis nej ho tsis yog thiab. Nej tias nej yog me nyuam tsaub los tsis yog thiab. Tswv Yexus tias nej yog. Cov Falixais tias peb tsis yog me nyuam tsaub os. Yexus tias nej txiv yog dab ntxwg nyoog. Cov neeg txhaum txiv yog leej twg? Txhua tus ua xwb thawj coj nim no lawv yog neeg txhaum, lawv yog leej twg me nyuam? Yog peb txiav txim los Vajtswv txoj lus txiav txim a? Thaum txog lub ntiaj teb no kawg, lawv tias txog thaum kawg mam paub, Vajtswv txoj lus tias thaum kawg leej twg txiav txim a? Ha? Puas tseeb a? Puas tiag? Kuv nug nej, nej hais tsis yog lauj. Vajtswv txoj lus tias, Tswv Yexus tias txog thaum kawg Vajtswv tias kuv tsis txiav txim no, puas tau nyeem a? Leej twg txiav txim a? Kuv tsis txiav txim, leej twg txiav txim a? Ha? Koj txiav txim tau rau koj thiab, yog kuv txiav txim rau kuv mas kuv txiav tias kuv mus ntuj ceeb tsheej xwb os. Peb cov niam tsev, txog thaum ntawd leej twg txiav txim a? Kev ncaj ncees ho tseem txiav txim. Cov uas ncaj ncees lawv tsis raug txiav txim. Cov niam cov txiv tsev, yog lawm txog thaum ntawd Vajtswv txoj lus txiav txim. Txoj lus no rov txiav txim rau yus, txoj lus tias ncaj ncees ntawm koj tias tsis tau, txoj lus tias thaum kuv qhia koj ncaj koj tsis xij tsis lees ces koj mus koj tod mas. Vajtswv tias Vajtswv txoj lus rov txiav txim rau yus. Txoj lus no qhia tias ntseeg Yexus ncaj ncees txij thaum pib mus txog thaum xaus, yus tsis ntseeg thaum kawg, yus neeg txhaum txoj lus no ces kuv qhia ua ntej lawm, qhov lawv muaj kev txhaum vim li cas? Ua li ces leej twg txiav txim a? Ua cas nej tias Vajtswv txiav txim thiab, Vajtswv tias kuv tsis txiav txim os. Vajtswv qhia ua ntej lawm hais tias ntseeg Yexus mas yog neeg dab tsi a? Ua li ntawd ncaj ncees lawm mas puas raug txiav txim a? Nhờ huyết của Ngài thì chúng tôi dạn dĩ vào nước thiên đàng. Muaj Yexus cov ntshav mas mus Vajtswv teb chaws mas ua cas xwb hais mus li no mas. Puas yog? Tiam sis neeg txhaum mas li cas? Mus ib ruam ib ruam yuav txog tid mas tsis mas rov qab los. Hnub xwb ua nej tsis mus nej tsis pom ne. Tus neeg ncaj ncees lawv mus Vajtswv teb chaws puas ntshai a? Vim muaj leej twg lub hom thawj nias rau? Yexus lub hom thawj nias thaum twg los? Ho mus ntawd 1 Kauleethaus tshooj 13, peb niaj hnub hais cas? No yog muaj Vajtswv txoj lus cog tseg tshiab ua lub cim nias rau, tiam sis lub cim no ib sij nias ib sij tsis nias, ncaj ncees thaum twg nias thaum ntawd, tsis ncaj ces rho lawm. Puas muaj? Lub nplhaib hais txog Vajtswv txoj lus cog tseg. Txoj lus cog tseg ntawd hais tias ncaj ncees lawm. Kuv cog tseg rau nej hais tias nej ncaj ncees lawm os. Qhov muaj kev ncaj ncees vim yam kuv yuav mus nrog kuv txiv nyob. Thaum kawg kuv mus tu tau chaw tseg lawm, kuv yuav rov qab los tos nej mus nrog kuv nyob, kuv nyob qhov twg nej nyob qhov ntawd. Tiam sis tsis paub, thaum kawg mam paub. Yexus tias kuv nyob qhov twg nej nyob qhov ntawd mas Yexus zaum no mas. Yexus zaum Yexus nraud, yus zaum yus nraum zoov. Tsis paub. Puas to taub? Nej xav saib txoj kev ncaj ncees peb niaj hnub qhia tseeb los sis cuav? Txoj hais tias ntseeg Yexus yuav tsum ua mam ncaj no tseeb los sis cuav? Txoj ntawd puas muaj? Hais tsom hais tsoo maus, xaiv ob txoj no ib txoj xwb. Phau ntawv Yelemis tshooj 21, peb nyeem saib. Nyeem nqi no tas thiab nej tsis paub thiab mas kuv tsis paub hais lawm. Yelemis tshooj 21 nqe 8, nyeem saib hais li cas. Nej nyeem os, kuv hais nej sawv daws nyeem os. Nyeem nrov nrov li na. Puas tau npaj txhij? Cov txiv tsev puas npaj txhij? Puas tau txhij? Txhij lawm mas kuv hais nej nyeem os. Ib, ob, peb. Kuv muaj ob yam rau nej xaiv xwb. Saib nej xaiv txoj sia lossis xaiv kev tuag. Hnub no nej xaiv tsawg yam? Yam twg? Saib tim no txhob maj nrhiav, ib tsam mas nrhiav tsam mloog tsis raug. Kuv muaj ob yam rau nej xaiv xwb, tus Tswv hais no puas yog? Saib nej xaiv txoj sia lossis xaiv kev tuag. Txoj sia txoj li cas? Hnub no tsis muaj tus tias kuv tsis xaiv txoj sia, kuv xaiv kev tuag. Tus tus twb yuav xaiv txoj sia tiam sis yuav ua li cas thiaj xaiv tau?